Ndisalambila zina lanu mama wa masana mazula. Ndisalambila zina lanu mama wa masana mazula. Ndisakwezeka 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 zina lanu mama wa masana mazula. Nyadira. Ndisanyadila zina lanu mama wa masana mazula. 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 Zina la Yesu lichilisa. Zina lo oh, zina la Yesu lichili. Zina la Yesu lidalisa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu lidali. Zina la Yesu lidalisa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu lidali. Zina la Yesu ligonjesa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu ligonje. Zina la Yesu ligonjesa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu ligonje. Zina la Yesu ligonjesa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu ligonje. Zina la Yesu ligonjesa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu ligonje. Zina la Yesu limasula. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu ligonje. Zina la Yesu lichilisa. Zina lo zina lo oh, zina la Yesu lichili. Zina la Yesu lichilisa. Zina lo zina lo zina la Yesu lichilisa.
pemphera amene ulipo play kuti ambuye ndili munomo tisatuluke chimozimozi. Ambuye mawu anu amamasula kandi masuleni usiku uno. Mbuye ndi mawu anu okha ndikachiritsidwe, ndi mawu anu okha ndikamasulidwe, ndi mawu anu okha ndikaone mtendere pa banja langa, ndikaone mtendere pa business yanga, ndikaone mtendere pa moyo wanga. Pemphera ambuye ndi mawu anu okha ndikaone kusintha moyo wanga, ndi mawu anu okha ndikaone china chake pa moyo wanga. Play. Ndipo Mulungu akakuchitire mu dzina la Yesu Kristo. Play. Sungabwere malo ano nachokanso chimozimozi. Pemphera kuti ambuye tiyendereni tili mu nyumba yanu, mu nyumba imene inuyo mapezeka. Ambuye musiku la lero tikuoneni nanenso tikayankhule ngati yobuja kunena kuti takuonani ndi maso anga, ndikangomva kuti kuli Mulungu, ndikangomva kuti Ambuye Yesu ndi amoyo. Koma na musiku la lero ndikufuna kuti ndikakuone nanenso, ndikakumveni musiku la lero. Pemphera akuti Yobu ananena mawu akuti ndimangomva kuti kuli Mulungu, ndimangomva kuti madalisa, ndimangomva kuti mateteza, ndimangomva kuti mamasula, ndimangomva kuti machilisa. Koma na usiku uno Baba nanenso ndikufuna tikuoneni mutandichilisa, tikuoneni mutandimasula, tikuoneni mutanditeteza, tikuoneni mutandisokolera. Pemphera ndipo mona Mulungu akuchitira, umona Mulungu akupangira. Mawu a Mulungu ndi mamasulidwe, mawu a Mulungu ndi machiliso. Pemphera kuti ambuye ndisatuluke munomo opanda madaliso anu, ndisatuluke munomo opanda machiliso anu. Play. Pemphera ndipo Mulungu akumasula, Mulungu akuchilisa. Sungabwere malo ano natulukanso chimozimozi. Koma Mulungu akumana ndi moyo wako, Mulungu akumana ndi banja lako, Mulungu akumana ndi sikulu yako, akumana ndi ntchito yako, akumana ndi business yako mu dzina la Yesu Kristo. Pamene ulipo pemphera. Mulungu akupasa mpata woti ukayankhule chimene iwe ukufuna. Akuti chomwe ndizamve mukuyankhula chimenecho ndizapanga, chomwe ndizamve mukuyankhula akuti chimenecho ndizapanga. Kodi ukuyankhula chani pa moyo wako? Ukuyankhula chani nthawi ino? Ukuyankhula chani kwa Mulungu? Akuti chimene ndizakumveni mukuyankhula chimenecho ndizakupangirani. Akuti yankhula chinthu chabwino pa moyo wako ndipo Mulungu akuchitira. Yankhula chabe liwu limodzi limene ufuna kuti Mulungu akuchitire. Akuti zomwe ndizakumveni mukuyankhula akuti zimenezo ndizapanga. Nawenso pamene ulipo yankhula china chake, yankhula chinayo kwa Mulungu ndipo Mulungu akuchitira, Mulungu akumasula. Pemphera. Ni nthawi yapamwamba, nthawi yongokayankhula kuti ambuye neyo ndili pano. Davide anayankhula akuti quicken me O Lord, takasani mzimu wanga kuti ndikamve mawu anu. Kutanthauza kuti sungamve mawu a Mulungu kopanda kuti mzimu wako utakasidwe. Akuti choyamba mzimu wako ukatakasidwe, mzimu wako ukatakasidwa ndi pamene Mulungu akakuyankhule. Akuti Mulungu samangoyankhulayi, amadikira kaye wewe ukonzeke kaye kumvesera kwa Mulungu, ukonzeke kaye kumvesera kwa Mulungu. Akuti wakonzeka Mulungu akayankhula. Nawenso pamene ulipo pemphera. Ambuye quicken my spirit O Lord kuti ndikamve mawu anu. Quicken my spirit O Lord ndikamve zomwe mufuna mukatiyankhulise. Quicken my spirit O Lord, takasani mzimu wanga. Sungangomva kwa Mulungu kopanda mzimu wako kutakasidwa. Tikamawerenga Yohane chapter 4 verse 24 akuti Mulungu ndi mzimu ndipo mpembeza iyeyo akhalenso mu mzimu komanso akhale mu choonadi. Tekuti weyo kuti ukamumve Mulungu akukuyankhula ukakhale mu mzimu. Ndi nthawi yapamwamba yoti ukazisanduse weyo uchoke kuthupi, uyiwale zomwe umachita msiku la lero, uyiwale mavuto ako, uyiwale amene akukunyoza, uyiwale zomwe ukhala kumana nazo msiku la lero, ndipo uzichose kuthupi ubwere ku uzimu. Akuti pamenepo ndi pamene ukamumve Mulungu akuyankhula. Ndaenda kose, ndazungulira kose, koma palibe wina ofanana nanu. Ndaenda kose, ndafuna kose, koma palibe wina ofanana, palibe wina.
palibe wina, palibe wina, palibe ofanana, wasowa wina, wasowa wina, wasowa wina, wasowa ofanana. Ndaenda kose, ndazungulila kose, koma palibe wina ofanana. Ndaenda kose, ndafuna pose, koma palibe wina ofanana. Wasowa wina, wasowa wina, wasowa wina, wasowa ofanana. Palibe wina, palibe wina, palibe wina, palibe ofanana. Pempera pempera kuti Ambuye ndili munomo chifukwa kuti palibe sokwina kumene ndingapite. Ndikufuna ndikumane ndinuyo, ndikufuna kuti business yanga ikumane ndinu, banja langa likumane ndinuyo, ntchito yanga ikumane ndinuyo, ana anga akumane ndinuyo. Palibe sokwina kumene ndingapite. Pempera pempera kuti Ambuye ndikupezeka muno chifukwa palibe sokwina kumene ndingakapezeke. Ndayesayesa kwina kulikonse koma palibe mtendere kumene ndingaupeze. Mtendere ndikupeza mnyumba mwanu. Pempera pempera pempera, pray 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 pray. Pempera kuti Baba palibe sokwina kumene ndingapeze mtendere, palibe sokwina kumene ndingapeze mayankho, palibe sokwina kumene ndingapeze machiriso, palibe sokwina kumene ndingapeze mamasulidwe. Timunomo mnyumba yanu, chifukwa inu nokha ndichifukwa chake ndikupezeka malo ano. Pray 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 pray. Ndipo Mulungu akumasule usiku uno, Mulungu akuwalise usiku uno, Mulungu akupase mayankho usiku uno, Mulungu akudalise usiku uno. Sungabwere muno naitukaso chimozimozi. Pempera pempera pempera. Ambuye palibe sokwina kumene ndingapite, ndikwa inu ndokha. Ndafunafuna pena palipose koma sinapeze machiriso, ndafunafuna pena palipose sinapeze mayankho, sinapeze mamasulidwe. Ambuye ndifuna inu nanenso ndikhale ngati Yobu amene anayankhula akuti Baba ndakuonani, ndimangomva kuti mamasula, ndimangomva kuti machirisa, ndimangomva kuti mayendera. Nanenso ndiyendereni usiku uno, ndiyendereni usiku lero mu dzina la Yesu Kristo. Simuchoka muno chimozimozi. Mulungu akumasula, Mulungu akutetesa mu dzina la Yesu Kristo. Mulungu akumasula iwe, Mulungu akuchirisa iwe mu dzina la Yesu Kristo. Mtendere wakhala ukufuna uja, Mulungu akupasa mtendere. Banja lako lokhala ulifuna lija, Mulungu akupasaso mu dzina la Yesu Kristo. Moyo wako sukhala chimozimozi. Mawerenga mawu pa Genesis chapter 1 verse 3 akuti Mulungu anayankhula akuti kukhale kuwala, ndipo kunakhala kuwala. Kodi chomwe chinabweretsa kuwala ndi chani? Akuti ndi Mzimu wa Mulungu umene umayandama pamwamba pa madzi. Mawu akuti Mzimu wa Mulungu umayandama pamwamba pa madzi. Umadikira chani? Umadikira mawu, umadikira kumva china chake. Akuti Mzimu wa Mulungu ndi mthandizi. Mzimuwo ulimo muno ukudikira iweyo ukayankhule ndi kamwa lako. Ambuye ndithandizeni, ndipo Mzimu wa Mulungu akuthandiza. Akuti Mzimu wa Mulungu alimo muno akungodikira iweyo uyankhule ndi kamwa lako kuti Ambuye ndichiriseni, Ambuye ndimasuleni, ndipo Mzimuyo akumasula akuchirisa. Ngati suyankhula ndiye kuti Mzimu wa Mulungu azingokuyang'ana. Akuti Mzimu wa Mulungu alimo muno, ali ngati kapepe amafuna kuti upemphe kaye kuti akuthandize. Akuti yankhula ndi kamwa lako, akuti ndikazamva ndi kamwa lanu kuti chomwe mukuyankhula, akuti chomwecho ndizapanga. Mulungu akudikira iweyo ukapemphere, ukangoyankhula kuyankhula chomwe ukufunacho akuchitira. Mzimu wa Mulungu alimo muno. Pempera pempera pempera, yankhula ndi kamwa lako ndipo Mulungu akuchitira. Yankhula ndi kamwa lako ndipo Mulungu akumasula mu dzina la Yesu Kristo. Palibe wina, palibe wina, palibe wina, palibe
ufanana wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa wa machili wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa oyenda banyanja ndaenda kose ndazungulila kose koma palibe wina ufanana ndaenda kose ndafuna pose koma palibe wina ufanana palibe wina palibe wina palibe wina palibe ufanana wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa ufanana palibe wina palibe wina palibe wina palibe ufanana ndaenda kose ndazungulila pose koma palibe wina ufanana ndaenda pose ndafuna pose koma palibe wina ufanana palibe wina palibe wina palibe wina palibe ufanana wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa ufanana wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa ufanana palibe wina samajako mamba palibe wina palibe ufanana wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa ufanana palibe wina palibe wina palibe wina palibe ufanana wasowa wina wasowa wina wasowa wina wasowa ufanana chiyembekezo changacho chamangidwa pamwasiwo sindikhulupila ena ndingosamila pa Yesu ndingosamila pa Yesu chiyembekezo changacho chamangidwa pamwasiwo sindikhulupila ena ndingosamila pa Yesu
ndingo samila pa Yesu abalentaima taima chipa Kristu iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga abalentaima taima chipa Kristu iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga nkope yake kabisika ndipo machisomo chake na mondwe ndipepo zose nangula wanga alinji oh nangula wanga alinji nkope yake kabisika ndipo machisomo chake na mondwe ndipepo zose nangula wanga alinji oh nangula wanga alinji abalentaima taima chipa Kristu iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga abalentaima taima chimwa Kristu iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga pangano lake mwasiwo lindisunga chigumula zondi zingazikachoka Yesu ndiye tatwelanga oh Yesu ndiye tatwelanga pangano lake mwasiwo lindisunga chigumula zondi zingazikachoka Yesu ndiye tatwelanga oh Yesu ndiye tatwelanga abalentaima iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga abalentaima machimwa Kristu iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga likalila lipengalo ndipezeke mwa Yesu yo ovekedwa olungama opatabanga konseko opatabanga konse ashua likalila lipengalo ndipezeke mwa Yesu yo ovekedwa olungama opatabanga konseko opatabanga konseko abalentaima taima chimwa Kristu iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga abalentaima mwa Kristu yo iyeye ndiye chitatwe cholimba maziko ena ndinjenga maziko ena ndinjenga oh maziko ena ndinjenga
likalila lipengalo ndipezeke mwa Yesuyo opekedwa olungama opata banga konseko opata banga konse ashua likalila lipengalo ndipezeke mwa Yesuyo opekedwa olungama opata banga konseko opata banga konse habale taima chimwa Kristu yo iye chita twecholimba masiko ena tichenga masiko ena tichenga oh masiko ena tichenga choyamba ndifuna ndithokoze kwa amene atikonzera malo okhala muno pamene takhala pakuoneka bwino ndithu zasiyana ndi mmene pamaonekera sabata yatha. Ambuye akudaliseni, akumbukire banja lanu, akumbukire ntchito yanu, akumbukire business yanu, akumbukire moyo wanu mu dzina la Yesu Kristo. Tuwerenga Yohani chapter 14, Yohani chapter 14 verse ya 2 mpaka na 4. Yohani chapter 14 verse ya 2 mpaka na 4. Chomwe tiyenera kuzindikira ndi chakuti mawu a Mulungu ndi machiritso. Mawu a Mulungu ndi mamasulidwe. Mawu a Mulungu ndi madalitso athu. Pamene tikumva mawu a Mulungu ndi nthawi imene Ambuye Yesu amakumana ndi moyo wathu. Tikamawerenga mawu akuti Ambuye Yesu akuphunzitsa, chimachitika njani? Akuti ziwanda zimene zimazunza anthu akuti zimatani, zimachoka pamalo ajawo, zimathawa. Ndeno nthawi ya mawu ndi nthawi imene timamasulidwa, ndi nthawi imene timachiritsidwa, ndi nthawi imene timadalitsika. Mawu a Mulungu ndi ndalitso, ndi machiritso, ndi mamasulidwe. Pamene tikumvesera, pamene tikumasulidwa. Pamene tikumvesera ndi pamene feyo tikuchiritsidwa, ndi pamene feyo tikudalitsika. Yohani chapter 14 verse ya 2 mpaka na 4. Mawu akuti Ambuye Yesu amayankhula akuti nyumba mwa Atate anga muli malo ambiri okhalamo. Kukanakhala kuti mulibemo ndikadakuwuzani. Mu nyumba ya Atate anga muli malo ochuluka. Zikanakhala kuti kunalibeko ndikanakuwuzani kuti zichimwanibe chifukwa malo kulibeko. Kukanakhala kuti malowo kunalibe malo anu ndikanakuwuzani. Ndi chimene Ambuye Yesu amatanthauzapo. Akuti ku nyumba ya Atate anga malo ndokwanira, zipinda zambirimbiri zikudikira iwo amene apanga chisankho choti kuyambira lero tizichita mawu a Mulungu. Koma kuti Ambuye Yesu akayankhule mawu awa ndiye kuti anaona china chake, kuti akanene kuti chikanakhala kuti malowo kunalibe ndikanakuwuzani. Munthu akayankhula chonchi ndiye kuti aona china chake, ndiye kuti anaona anthu amene moyo wawo samaulemekeza kapena za chipulumutso chawo samalabadira. Amangoti bola kwacha, bola adya, bola zikutani zikuyenda. Amangoona za lero osaona za mawa, samaopa mawa. Akuti chikanakhala kuti kunalibeko malo ndikanakuwuzani.
koma mukhala ngati kuti ndinakuwuzani kale kuti malowo kulibe. Ndi imene mukhalira moyo wanu mukukhala ngati kuti zoti Ambuye Yesu akubwera ndi zabodza. Ndi imene mukumachezera ndi anzanu, ndi imene khalidwe lanu lilili zimakhala ngati kuti Ambuye Yesu sakubweranso yayi, kapena malo anu kulibeko. Ndi Ambuye Yesu akutikumbutsa tsiku lero akuti ku nyumba ya Atate anga zipinda ndi zambirimbiri, malo ndochuluka, akufuna inuyo. Sikuti kulibe yayi kuti muzipangabe mabodza, sikuti malo kulibe yayi kuti muziyendabe mchigololo, sikuti malo kulibe yayi kuti muzipangabe katangale. Akuti malo ndochuluka, akufuna iye amene apanga chisankho kuti mabodza ndasiya, akudikira iye amene apanga chisankho kuti zakatangale ndasiya, akudikira iye amene apanga chisankho kuti chigololo iyayi, akudikira iye amene apanga chisankho kuti zaziphuphu pamoyo wanga iyayi. Akuti ndikupita kukakukonzerani malo. Verse 3, ndipo ndikapita kukakukonzerani malo ndizabweranso kuzakutengani kuti inunso mukakhale kumene kuli ineyo. Ambuye Yesu amayankhula akuti ineyo ndikupita kukakukonzerani malo anu, ndipo ndikabweranso kuzakutengani inuyo kuti nanunso mukapezeke kumene kuli ineyo. Panopa Ambuye Yesu ali kuti? Akuti ali kudzanja lamanja la Atate athu. Limene alonjezera Baba akuti siku likubwera limene abwere kuzatenga iwo amene akonzeka. Tikapita pa verse ya 4 akuti ndipo kumene ndikupita ineyo njira yake mukuiziwa. Kumene ndikupita ine njira yake mukuiziwa. Funso langa usiku uno ndakuti kodi njira ya kumene kuli Ambuye Yesu, kodi njira yake ukuiziwa? Ambuye Yesu amayankhula ndi anthu amene mawu anamva kale, zoti Ambuye Yesu ndi njira amaziwa kuti anthu akuziziwa kale, koma anadabwa kuti anthu awa njira akuiziwa bwinobwino yopitira kumwamba. Taonani zimene akupanga zinthu ngati kuti sakuziwa kuti ndikubweranso. 1, akupanga zinthu ngati kuti ndawawuza kuti kumwamba malo anu kulibe, kusonyeza kuti amayankhula ndi akhristu amene mawu anamva koma abwerera mbuyo, sakuchitanso mawu aja yayi. Akuti inuyo njira mukuiziwa yopitira kumwamba. Akuti njira yake kuchita mawu, kumuvomereza iye amene ali mwana wa ndani, mwana wa mtanda, mwana wa nkhosa. Akuti ukamuvomereza ameneyo ndiye kuti njira yake kuiziwa bwinobwino. Koma kuti Ambuye Yesu akayankhule zimenezi ndiye kuti anaona kuti anthufe tatayirira, anthufe tasiya kuchita mawu, anthufe talowerera, anthufe tikukhala moyo osaopa za mawa, tikukhala moyo osazindikira za mawu mene amanenera. Akuti ndizabwera ngati mbala, komano timakhala ngati kuti takhaliratu pa dziko lapansi, ngati kuti Ambuye Yesu sakubwera. Mawu akuti ineyo ndizabwera ngati mbala. Imfa timayiziwa amene mabwerera. Kodi manena kuti sopano ndikubwera pa khomo ili? Ayi, akuti imfa imabwera ngati mbala. Ndi akuti Ambuye Yesu akuti ndizabweranso ngati mbala. Koma kuti tikukhala moyo ngati kuti Ambuye Yesu akubwera, tikukhala moyo ngati kuti zinthu zibwinobwino, koma kuti tikubwera kuzatenga iwo amene ali okonzeka. Kodi ndi ndani amene akonzeka? Ndi ndani amene akuziwa njira yopitira kumwamba? Akuti njira mukuiziwa. Kodi njira yake nditiyo yopitira kumwamba? Kodi kunjira yopitira kumwamba ndikukapezeka malo amapemphero kupita kutchalichi? Akuti ayi. Kodi njira yopitira kumwamba ndikulalikira mawu, ndikupemphera malilime? Akuti ayi. Njira yopitira kumwamba ndikuchita mawu. Haleluya. Ambiri mwa ife tikamamva za mawu kuti Ambuye Yesu akubwera timaona ngati kuti tinamba kuzimva ndikalekale, azabwera liti? Ndate tiwerenge 2 Petro wachiwiri chapter 3 verse ya 9. Pa verse ya 9 mawu akuti sikuti akuzengereza kuchita zimene adalonjeza,
analonjeza chani? Analonjeza pa Yohani chapter 14 timawerenga. Pa Yohani chapter 14 verse ya 2 mpaka na 4 Ambuye Yesu analonjeza akuti ndikupita kumwamba kwakukonzerani malo. Akuti kenaka ndikabwera kuzakutengani inuyo amene mwakonzeka, kuti kumene kuli ine nanunso mukapezeke. Ndeno ambiri mawu awa poti timangomva, timangowerenga, sitikwaona Ambuye Yesu akubwera, timaona ngati kuti zinangoyankhulitsidwa, zinangolembedwa. Ndeno pa Petro wachiwiri chapter 3 verse ya 9 akuti sikuti akuzengereza kuchita zimene adalonjeza, ayi, monga mmene ena amaganizira, koma akukulezerani mtima. Safuna kuti ena aonongedwe, koma akufuna kuti onse atembenuke mtima. Haleluya. Akuti chifuno cha Mulungu ndichoti wina aliyense atembenuke mtima, wina aliyense amve mawu, akamva mawu atembenuke mtima. Ndeno ngati Ambuye Yesu sakubwera, zikutanthauza kuti akati aone akumva chisoni, amayi awa ngakhale amamva mawu sanatembenukebe mtima, abambo awa ngakhale amapita utchalichi komano sanayambebe kuchita mawu, mwana uyu olo ndi mawu omwe sanamve ndi kumva yayi. Ndeno akudikira kaye kuti mwina azitumikena atani akule, aziwe za ntchito yawo, alalikire mawu, kuti ena akatani akamve nawo mawu, ena akamva mawu apulumutsidwe. Akuti chimene Ambuye Yesu akudikira ndekuti pali anthu amene ndithu akufuna kuti atani apulumutsidwe. Akuti ndi cholinga chawo kuti wina aliyense akapulumutsidwe. Tikafuna kuti Ambuye Yesu abwere, akuti tingoyamba kuchita mawu. Akuti chimenecho chimene akudikira, akufuna kuti wina aliyense akapulumutsidwe. Ndeno tisanene kuti zinangolembedwa, zikuchedwa, kodi Ambuye Yesu abwera litiro. Ndifuna ndikuze cha Ambuye Yesu akudikira iweyo. Ukamva mawu nayamba kuchita mawu, uzaona kuti lipenga latani, lipenga lalira. Kodi lipenga litati lingolira leroli, iweyo ukhala uli pa ndipo. Pano pachonja nakuti lipenga lalira, anthu iwo amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo akukwatulidwa. Kodi iwenso ukwatulidwa nawo, upita nawo kumene Ambuye Yesu anakonza malo? Akuti ndizabwera ngati mbala, ngati mene imfa imabwerera. 1 Thessalonica chapter 4 verse ya 13 tikuyenera kumaziwa kuti kodi moyo wakusogolowu uli mwa mtundu wanji, kodi tili pati, chikuchitika ndi chani pa dziko lapansi. Verse ya 13 akuti abale, tifuna kuti muziweko za anthu amene adamwalira, kuti chisoni chanu chisakhale ngati cha anthu ena amene alibe chiyembekezo. 14 paja ife timakhulupirira kuti Yesu adamwalira naukanso, motero timakhulupiriranso kuti anthu amene adamwalira akukhulupirira Yesu, iwonso Mulungu azawaukitsa nkubwera nawo pamodzi ndi Yesuyo. Anthu ake atiwo akuti anthu amene amakhulupirira Yesuyo. Akuti anthu amene anafa akukhulupirira Yesuyo, akuti anthu amenewo ndekuti nawonso ngati Ambuye Yesu anauka kwa akufa, ndikuti nawonso azazuka kwa akufa. Si wina aliyense amene wafa ndekuti azaukanso kwa akufa, ayi, koma kuti yekhayekhayo amene anafa akukhulupirira Yesu Khristu. Kodi kukhulupirira Yesu Khristu zimatanthauza chani? Akuti iweyo ndiwe okhulupirira ngati ukuchita mawu amene Yesu Khristu akukuuza. Ngati Ambuye Yesu akuti usabe, iweyo wasiya kuba. Ambuye Yesu akuti usachite chigololo, iweyo wasiya chigololo. Ambuye Yesu akuti katangale iyayi, iweyo wasiya katangale. Maboza iyayi, wasiya maboza. Kuba iyayi, wasiya kuba. Akuti iweyo ndekuti ndiwe okhulupirira. Okhulupirira si munthu amene amapita utchalichi, ayi. Ukhoza kupita utchalichi komano osakhulupirira mawu amene ukumva. Wamva mawu tisapange izi, iweyo ukapanga zomwezo, ndekuti siwe okhulupirira. Okhulupirira ndi iye amene amachita mawu. Wokhulupirira si iye amene amaphunzitsa mawu a Mulungu, ayi.
Okhulupirira si iye amene amapemphera malilime, si iye amene amalalikira mawu, si iye amene amaphunzitsa mawu, kuwaziwa mawu from Genesis mpaka Chivumbulutso. Akuti ameneyo si okhulupirira, koma okhulupirira ndi iye amene amachita mawu a Mulungu. Ndichifukwa chake Ambuye Yesu tikawerenga pa Mateyu chapter 7 verse ya 20 kumasika pasi, akuti pa tsiku lomaliza ambiri azabwera kwa ine azanena kuti Tate wanga, ineyo ndimatulutsa ziwanda mu dzina lanu, ndikumbukireni. Ineyo ndimapemphera malilime, ndikumbukireni. Ndimanenera, ndikumbukireni. Anthu akabwera ndimapanga zozizwa, ndipo anthu amadani amavomereza kuti inuyo mulipo, ndikumbukireni. Akuti Ambuye Yesu ananena kuti tiyeni kumanzere, sindikukuzi wanu. Ndiye kuti Ambuye Yesu samatiziwa chifukwa chopemphera malilime, samatiziwa chifukwa chopita kutchalichi Sunday ina iliyonse, samatiziwa poti timalalikira mawu, samatiziwa poti timaphunzitsa mawu a Mulungu, samatiziwa poti timanenera kapena kuchita zozizwa, koma amatiziwa pochita mawu a Mulungu. Akuti iwo amene anafa mwa Yesu Khristu kapena iwo amene anafa akukhulupirira, akuti amenewo azaukitsidwa pa tsiku lomaliza. Ngati ndani? Ngati Ambuye Yesu. Verse 15 akuti tsopano tikuwuzeni mawu a Ambuye mwini, ife amoyofe osala mpaka kubwera kwa Ambuye, sikuti tidzawasiya kumbuyo amene adamwalira aja ayi. Ifeyo amene tili amoyofe, amene Ambuye Yesu akamabwera tidzakhala amoyo, sikuti ndi amene tisakwatulidwe yayi. Akuti oyamba azakhala iwo amene anafa mwa Yesu Khristu. Akuti amene anafa mwa Yesu Khristu ndi amene azayambe kuuka nakakumana ndi Ambuye Yesu. Osati wina aliyense amene anafa kalekale ayi, koma kuti amene anafa mwa Yesu Khristu. Akuti ameneyo pa tsiku lomaliza Ambuye Yesu akazangooneka malengalenga muja, akuti amene anafa mwa Yesu Khristu ameneyo azayamba kuuka nakakumana ndi Ambuye Yesu. Akuti kenaka ifeyo amene tili amoyofe tizakwatulidwa nakakumana ndi Ambuye Yesu. Nanga amene anafa asali okhulupirira chizachitike ndi chani? Ndiye kuti azakhalikira mutimo m'manda momuja, sazaukitsidwa. Akuti kuuka kwa akufa ndi kwa iye amene anafa mwa Yesu Khristu, iye amene anafa akukhulupirira. Ndeno panopa tisamangoti Ambuye Yesu kodi abwera liti, Ambuye Yesu akuchedwa. Choyamba chimene tamva ku Petro wachiwiri chapter 3 verse 9, akuti akuchedwa chifukwa cha iweyo, akudikira iweyo usinthe kaye, akudikira kaye amuna ako asinthe kaye, akudikira kaye ana ako asinthe kaye. Akangosintha amenewo uwaona Ambuye Yesu akubwera. Akuti akutimvera chisoni, akaona mtundu wathu, akuona kuti palibe amene angapulumutsidwe. Tidikire kaye, tisapite kaye. Ambiri alalikire mawu, atumiki ambiri apite patali, apite patsogolo ndi mawu a Mulungu. Ambiri akamva mawu akakhulupirira, kenaka ndizapita kuti ndikatenge. Akuti ndikubwera, komwe ndikupitako mukuziwako, ndipo njira yake mukuiziwa. Kodi njira yake mukuiziwa? Akuti njira yake ndikumva mawu na kukhulupirira. Kumva mawu na kukhulupirira ndikungoyamba kuchita mawu basi, sizambirayi. Akuti kungoyamba kuchita mawu ndi chimene Ambuye Yesu akufuna. Nkhani sikuti bwerani kuno ndikupempherereni ayi. Akuti ngati ukumva mawu a Mulungu namachita mawu ajawo basi zakwanira zimenezo. Acts chapter 2 verse 37 akuti Simon Peter amaphunzitsa mawu, amalalikira, akuwaphunzitsa anthu ajawo, akuwauza za Ambuye Yesu. Akuti anthu ajana anakhuzidwa ndipo anafunsafunso, akuti kodi tipange chani? Tipange chani kuti tikumane ndi mwamuna wa mtandayo? Akuti Peter sananene kuti bwerani kuno ndikupempherereni ayi, anangonena mawu amodzi, akuti lapani, sinthani. Kulapa ndi kukhulupirira. Chifukwa kulapa ndi kusiya kuchita zolakwika nayamba kuchita zolondolazo. Ndiye pamene wayamba kuchita zolondola, pamene wayamba kuchita mawu, ndiye kuti wakhulupirira. Anangoti lapani. Akuti simufuna kuti bwere kunoko ndikupempherereni ayi, anangoti lapani.
sinthani moyo wanu muyambe kuchita mawu. Akuti usiku uno ndi chimene Ambuye Yesu akuyankhula ndi moyo wathu. Akuti ndikubwera pompano. Komano chimene mungapange yambani kuchita mawu. Akuti ndikubwera kuzatenga iye amene akuchita mawu. Haleluya. Tikamakamba zangu atulo timatanthauza kuti Ambuye Yesu akubwera kuzachosa mzimu wa Mulungu pa dziko lapansi. Tikamawerenga pa Yohani chapter 14 verse 17, mzimu wa Mulungu umabwera pa moyo wathu njira zitatu skulu. Pali mzimu wa Mulungu amene ndikunena kuti akubweretsa kunomo, amakhala ngati ndi nzako. Kodi wamva kuli mapempheroko, tiyeni tipite kutchalichi, ndiye mzimu wa Mulungu amakugwira pa mkono, tiyeni mmabwera muno nozakhala pansi. Mzimu ujayo ndi mzimu ndi iweyo, mzimu with you. Ntchito ya mzimu uja ndikutani? Akufuna kuti ukamve mawu, ukamva mawu ukhulupirire, uyambe kuwachita. Ukangoyamba kuwachita mawu aja, ukangokhulupirira kuti mzimu uja amasiya kuyenda ndi iweyo, tsopano amakhala mkati mwako. Ndakuti ndi mzimu mkati mwako amene amatani, amene amakupulumutsa, osati mzimu ndi iweyo. Chifukwa mzimu ndi iweyo ali ngati nzako amene umayenda nayo, umacheza nayo. Zikangoti zivute, you can be separated, wina kupita uku, wina kupita uku. Ndichifake mawu amati pa tsiku lomaliza anthu awiri atatu a family imodzi azakhala kuti akulima ali pa munda. Akuti lipenga likazangolira, akuti mmodzi amene ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwake azakwatulidwa, koma ena aja azatani, azasalikira pomwepo. Chifukwa chani? Anali ngati nzako chabe, sanali mkati mwako. Chimene Ambuye Yesu atenga mzimu wawo, ndengati mzimu uja uli mkati mwako muzatengedwa limodzi, ndenkwatulo umene. Ambuye Yesu anabwera pa dziko lapansi ndi mzimu wa Mulungu. Akuti mzimu wa Mulungu unamdzaza Mariya, anachokanso pa dziko lapansi ndi mzimu wa Mulungu. Akuti ophunzira pa tsiku lija akuti amayang'ana Ambuye Yesu akutani, akukwezeka akupita mmwamba. Chinanyamula ndi chani? Anali mzimu wa Mulungu. Chimodzimodzi ifeyo pa tsiku lomaliza akuti tizakwatulidwa. Kodi chomwe chizatinyamule nakumana ndi Ambuye Yesu malengalenga ndi chani? Akuti ndi mzimu amene ali mkati mwathu, osati mzimu amene atigwira pa mkono kuti tiyeni kutchalichi. Tikamalinga kuchivumbulutso chapter 3 verse 20, akuti Ambuye Yesu akugogoda pa khomo la mtima wako. Ukazangosegula mtima wako, azatani, azalowa mtima mwakomo nacheza nawe. Ambiri mwa ife Ambuye Yesu mmene anayambira kugogoda leroli sinasegulebe. Tsiku lina lonse mmene wapita kutchalichi kumva mawu, ndiye kuti Ambuye Yesu akugogoda. Umva mawu komano sukuchita mawu, ndiye kuti mzimu uja sanakusiye ayi, akuyendabe nawe. Tsiku lina azakutenganso, tiye kutchalichi, ukamva mawu. Ngati sunayambe kuchita mawu aja, ndiye kuti mzimu uja salowanso mkati mwako. Koma tsiku limene sanene kumatopa sopano, kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu. Akuti tsiku limenelo uzatani, mzimu wa Mulungu azapezeka mkati mwako. Ndiye chipulumutso chimenechi. Chipulumutso sikubwera kutchalichi ndena kuti amene afuna mulandire Yesu ndi ndani. Ine pano kuzusa manja akuti bwerezani pemphero ilili, Ambuye Yesu mpaka na mapeto. Ambiri anayankhula za Ambuye Yesu koma Yesuyo sanamulandirebe. Ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kuyankhula za Yesu Khristu ndi kumulandira Yesu Khristu. Kumulandira Yesu Khristu ndi kuchita mawu. Koma ambiri panopa tinangoyankhula za Ambuye Yesu, koma Ambuye Yesuyo sinalandirebeya. Ndi chifukwa chake zathu sizikuyenda. Kulandira Ambuye Yesu si nkhani yongopita kumwamba kokhako ayi. Ambuye Yesu akhala mkati mwako, akuti timalandira mdalitso kuzera mwa ndani? Kuzera mwa Ambuye Yesu. Tikawerenga mawu kwa Efeso chapter 1 verse 3, akuti mdalitso wina uliwonse uchokera kwa Mulungu tizalandira kuzera mwa ndani? Kuzera mwa Yesu Khristu, kuzera mwa mzimu wa Mulungu. Ngati ulibe mzimu wa Mulungu ndiye kuti ulibe polandirira mdalitso wa Mulungu. Ambuye ndifuna machiritso, Ambuye banja labwino, Ambuye ndifuna mamasulidwe, Ambuye ndifuna ntchito, ndifuna business, zonsezo ndi dalitso. Kodi zibwera bwanji pa moyo wako? Akuti zibwera pamene uli ndi polandirira. Manja olandirira dalitso ndi manja amene ali ndi mzimu wa Mulungu mkatimo. Ambiri mwa ife tikamakamba za chipulumutso timangona ngati kuti tufuna kuti tikalowe kumwamba. Akuti chimene Mulungu akufuna kuti pa dziko lapansi uchite bwino, komanso kumwambanso ukatani ukalowenso.
Ndeno pamene ufuna kuti pa dziko lapansi uchite bwino ufunika mdaliso, koma mdaliso suzabwera pa iweyo opanda chani? Opanda Mzimu wa Mulungu. Wina anena kuti komano ena akuchita bwino koma Mzimu wa Mulungu alibe, sapita kutchalichi. Ndifuna ndikuuze ichi, zimenezo ndi za temporary chabe. Haleluya. Zili m'Baibulo akuti nthawi imene Mulungu amamutuma Mose, pita ukawombole ananga kuchokera ku Egypt kupita kumalo amene nalonjeza. Moses anafunsa, akazi wa bwanji kuti mwandituma? Akuti wanyamula chani? Ndanyamula ndodo. Tayiponya pasi. Akuti ndodo ija inasanduka njoka. Kwiranso kunjira kuzusa, akuti inabwereranso ku ndodo. Akuti pita ku Egypt ukaponya ndodo pasi. Akakaona kuti ndodo yasanduka njoka, akaziwa kuti ndatani? Ndakutuma. Moses adapita ku Egypt, akuti Aroni anatenga ndodo ija nayiponya pasi, inasanduka njoka. Fero akuti mukuona ngati zimapanga nokha? Akuti nafenso timatha. Anaita na magicians ambiri aku Egypt, nawonso anaponya ndodo zawo pasi, zinasanduka chani? Zinasanduka njoka. Kusonyeza kuti ngati ufuna machiliso, Mulungu akhoza kuchilisa, Satana akhozanso kuchilisa. Ufuna business, Mulungu akhoza kupasa business, Satana akhozanso kukupasa business. Kodi chinachitika ndichani? Mawu akuti njoka ya Aroni inameza njoka zonse zija za magicians aku Egypt. Kutanthauza kuti chomwe Mulungu apereka chimakhala chamuyaya, akuti chinameza njoka zonse zija. Ndiye kuti chimene ungalandire kwa Satana ndi chakanthawi kochepa. Njoka zija zinangooneka kwa kanthawi kochepa, chozizwa chinali chakanthawi kochepa kwa anthu aja, koma kuti njoka ya Aroni inameza zozizwa zija. Ndeno usaone ngati kuti komano azangaja taonani akuchita bwino, komano moyo wawo ndosakhala bwino. Is temporary. Nthawi ikubwera yoti zimene zija zatani? Zizatha. Iweyo kuli bwino udikire kwa ndani? Kwa Mulungu. Kaya zizikubwera, kaya sukulandira yankho lija, komano uzindikire kuti chimene ndikufuna ineyo ndi cha permanent. Akandipasa Mulungu ndikhala nacho. Ena kulandira chuma chija, koma chuma chija akulephera uchinjoya. Ali ndalama zabwinobwino, koma kuti galimoto imeneyo usamayendemo yayi. Iweyo uziyenda pasi, magalimoto ako azipanga mabusiness. Ndiye kuti chuma chija chakanthawi kochepa. Kodi ndi chuma cha mtundu wanji? Mwini chuma uja akangomwalira, ndiye kuti chonse chatani? Chapita. Ana muyambanso kuvutika. Temporary. Koma kuti Mulungu amapereka zenizeni. Ndeno tisapusisidwe yayi. Ineyo bwanja wawa akunjoya komano sakupemphera, bwanja wawa zawo zikuyenda komano ine ndikungopemphera zanga sizikuyenda. Ndifuna ndikuze zawo zikuyenda ndi zakanthawi kochepa. Satana amapereka zinthu zakanthawi kochepa, zimakhala za malamulo, kenaka amazazilandanso. Haleluya. Koma kuti Mulungu amakupasa self contained, akupasa zabwino pa dziko lapansi, komanso moyo wako wakumwamba ukaunjoyanso. Akuti zimenezo ndi zimene uzidikira. Ndeno chifukwa chani tikuyenera kuti tikapulumutsidwe? Chifukwa chani tikuyenera kuti tikhale ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwathu? Number 1, tili pa dziko lapansi. Akuti tili pa dziko lapansi ngati alendo, sipokhalisapo yayi. Koma ngakhale tili alendo, akuti tikhale otani? Tikhale onjoya zinthu zofunikira, tikhale nazo. Tikhale ndithu ndi moyo wabwino uja, komano moyo uja wandaliso uja tikhala nawo pokhapokha tili ndi Mzimu wa Mulungu. Akuti tizalandira ndaliso kuzera mwa ndani? Mwa Ambuye Yesu. Kuzera mwa ndani? Mwa Mzimu wa Mulungu. Nthawi zina timalephera kudalisika, sitimadalisika, sitimalandira. Chifukwa chani? Cholandira tilibe. Ngati ufuna kulandira kwa Mulungu, akuti ukalandirira ndi Mzimu wa Mulungu. Amafunsa kaye kuti kodi uli ndi cholandirira? Kodi Mzimu wa Mulungu ali mkati mwako? Akuti samadusa lo imeneyo yayi, pakhale kaye cholandira, kenaka ukhala nacho. Koma kafuna kuti umenye mashortcut, akuti umatha kulandira ndithu machiliso, umatha kulandira ndithu zabwino zija, komano ndi zakanthawi kochepa. Ndifake ina afika pita uchalichi, timakamasulidwa, timakachilisidwa, komano 3 days ku nyumba zayambiranso. Chifukwa chani? Tikulephera kusungirisa madaliso aja. Chifukwa madaliso aja timasunga ndi ndani? Ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwathu. Timasunga ndi Ambuye Yesu mkati mwathu. Kutimasula zibe vuto, koma kuti kodi ndiwokonzeka kupanga maintain madaliso aja? Ndiwokonzeka kupanga maintain chimene Mulungu akupasa? Akutupanga maintain ndi chani? Ndi Mzimu wa Mulungu
mkati mwako. Ambuye Yesu akuti tikubwera tasa pafupi. Kodi wakonzeka? Ndi ndani amene akonzeka? Akuti ndi iye amene ali wokhulupirira, akhulupirira Ambuye Yesu. Si iye amene anena kuti Ambuye Yesu ndifuna ndikulandireni. Ayi, nthawi zina ndimatha kupanga kuti okay, amene afuna alandire Ambuye Yesu ndi ndani? Ndi zabwinobwino, koma timafuna kuti anthu azindikire kaye kodi kulandira Yesu zimatanthauza chani. Sikungobwera kusogolo nango yankhula mawu ajawo. Kulandira Yesu ndiko kuyamba kuchita mawu a Mulungu. Yohane chapter 1 verse 12. Malizire verse imene. Kodi kumulandira Yesu zitanthauza chani? Yohane chapter 1 verse 12 akuti komabe ena adamulandira nakhulupirira zina lake, ndipo amenewa iye adawapasa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Haleluya. Akuti iwo amene adamulandira iye ndi ndani amenewo? Akuti iwo amene anamukhulupirira. Pamene wamukhulupirira Mulungu, pamene wakhulupirira mawu a Mulungu, akuti tekuti watani? Tekuti wamulandira Ambuye Yesu. Kulandira Ambuye Yesu ndiko kukhulupirira Ambuye Yesu. Ukangokhulupirira ndikuti walandira Ambuye Yesu. Akuti ameneyo chinachitika chani? Akuti analola akuti atani? Akhale ana a Mulungu. Ukakhala mwana wa Mulungu ndekuti wamulandira Yesu. Sungakhale mwana wa Mulungu osamulandira Ambuye Yesu. Sungakhale mwana wa Mulungu opanda kukhulupirira mawu a Mulungu. Akuti kungokhulupirira ndekuti weyo sopano ndiwe mwana wa Mulungu. Kodi wakhala mwana wa Mulungu chichitika ndi chani? Akuti uzalandira za mu nyumba ya ndani? Ya Mulungu. Nthawi nake ndimanena kuti chifukwa chani iweyo ngati mwana mu nyumba umapita kwa abambo trouser ndilibe, zovala ndilibe, upita kwa abambo chifukwa chani? Ndiwe wa mu nyumba muja, ukuziwa kuti atani andipasa. Chimozimozi pamene iweyo wabadwa mu nyumba ya Mulungu, wakhulupirira mwa Ambuye Yesu, ndiye kuti chimene ukapemphecho ukatani? Ukalandira. Haleluya. Ndi nthawi yapamwamba. Nthawi zina sitimalandira chifukwa chani? Chifukwa si ife ana a Mulungu. Sitingatenge chakudya cha ana kupasa agalu. Haleluya. Sitingatenge chakudya cha ana kupereka kwa agalu. Kutanthauza kuti chakudya ndi cha ana. Iwo amene ali nyumba adalisike ndi mabizinesi. Iwo amene ali nyumba amasulidwe. Iwo amene ali nyumba achirisidwe. Akuti amenewo ndi daliso wawo. Ambiri mwa ife timaona ngati kuti adalisidwa, timaona ngati kuti zikuyenda, pamene utani tikungodya ziduswa zogwera pasi. Ana a Mulungu akazitaya, iwo amene ali pa tebulo la chifumu akulandira zenizeni. Koma inafe tikulandira tiziduswa, timaona ngati kuti ndi ndaliso, koma ndi ndaliso chonena kuti sumatiyenerera yayi. Koma poti talimbikira kwambiri kupemphera, si onse amene amapemphera ndikulandira ndiye kuti ndi ana a Mulungu. Ayi, nthawi zina umalandira poti wasala chakudya, nthawi zina umalandira poti iweyo wapemphera kwambiri, umalandira poti unazuka 12 kolokotani kupemphera, koma osati kuti walandira poti ndiwe mwana wa Mulungu. Ayi, ndiye Mulungu amatula kuti okay, panopa landirako. Nanga ndipanga bwanji? Wagogoda kwambiri, walira kwambiri, koma sindikupasa poti ndiwe mwana wanga ya landirako. Koma zikatha usabwereso, chifukwa ndizakutani? Ndizakuthamangisa. Ndimapasa kwa ndani? Kwa ananga. Akuti chomwe chikupangisa kuti wakhale mwana wa Mulungu ndi chani? Akuti kuchita mawu. Ukhoza kupita uchali chiteire, koma ngati suchita mawu siwe mwana wa Mulungu. Usiku uno ndofuna kuti ukapemphera kuti Ambuye ndatopa kulandira ziduswa, ndatopa kumangolandira zogwa pa tebulo la ananu. Kuyambira lero ndifuna kuti ndiyambe kulandira zanga zochoka pa mpando wanu wachifumu, ndikhale ngati mwana wanu Ambuye Yesu, ndizilandira kuchokera kwa inu osati zongogwa pasi yayi. Haleluya. Kodi zifunika chani? Zifunika kuti ukayambe kuchita mawu, ukamva mawu ukachite mawu. Mbuye ndofuna kuti mukhale mu mtima mwanga, mukhale mwa ine, usinkhe kuti kodi ndili ndi chani, kodi ndi chani chimene chikupereka pa moyo wanga. Akuti Mulungu akupasa, Mulungu akuchitira. Ungozifusafusa, kodi moyo wanga uli bwanji, kodi ndikulandira chani, kodi ndikulandira ziduswa? Ambuye ndikomere ndi mtima, ndofuna kuti ndiyambe kulandira zapa mpando wanu wachifumu, pa tebulo lanu la chifumu. Pamene ulipo ndofuna kuti ukapemphere kuti Ambuye
ndikufuna kuti ndifanane nanu ndikhaleso ndithu woyenerera kuti tikalandire kwa inu. Pemphera Ambuye, ndamva mawu anu kuti chimene mukufuna ndingolapa, ndingoyamba kuchita mawu anu. Kumbukira ndipo pamene simachita mawu a Mulungu, ndipo Ambuye kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu anu. Ndikufuna kuti mzimu wanu ukhale mwa ine, mzimu wanu ukhale cholandirira pamoyo wanga pamene ulipo. Pemphera Ambuye, ndifuna mzimu wanu, ndifuna mawu anu akhale mkati mwanga. Ndatopa mzimu wanu kumangoyenda nane, kumangonditenga tiye kutchalichi koma sindimasintha, kumangonditenga tiye uku kumva mawu koma sindimachita mawu. Kuyambira lero Baba, ndipaseni kuthekera ndikayambe kuchita mawu anu. Play. Paulo anayankhula akuti zomwe ndifuna kupanga ndimalephera, koma zomwe ndifuna kuti ndisachite akuti ndimachita. Ndiye kuti pali nkhondo pakati pa ine ndi mtima wanga. Akuti Ambuye Yesu ndithandizeni. Nawenso sikuti umafuna kuchimwa yayi, sikuti umafuna kuti usachite mawu yayi, koma pali mphamvu ina yake yomwe ili mwa iwe imapangitsa kuti usachite mawu a Mulungu. Ndithandizeni Baba, ndizichita mawu anu. Ndipaseni ndithu mphamvu yoti ndikachite mawu anu. Pemphera. Akuti Simon Peter akulalikira, akuphunzitsa, people were cut in the heart, anafunsafunso, kodi tipangenji kuti kalowe kumwamba, kodi tipangenji kuti zathu zikayende. Akuti sanauze kuti bwerani kuno ndipemphereni, ayi, anangoti lapani, sinthani, yambani kuchita mawu. Nawenso usiku uno Mulungu akuwuza kuti yamba kuchita mawu. Imva mawu siku ndi siku, imva mawu sabata ndi sabata, ndipo zichita mawuwo zako zikuyendera. Pemphera. Ambuye, ndipaseni kuthekera kuti ndikachite mawu. Ndifanane nanu Baba pochita mawu, ndifanane nanu Baba popemphera. Ndimangosala chakudya komano sinali mwana wanu. Kusala chakudya, kupemphera sisimatanthauza kuti weyo ndiwe mwana wa Mulungu. Ukhoza kusala, ukhoza kupemphera komano osakhala mwana wa Mulungu. Ukhoza mapita utchalichi koma osakhala mwana wa Mulungu. Akuti mwana wa Mulungu ndi iye amene amachita mawu. Kodi ndi mawu ati amene sukuchita? Akuti mawu amene sukuchita ndi amene akupanga disqualify kuti usakhale mwana wa Mulungu. Akuti zonse izi ukhoza kumachita bwino, kumapereka, kumakonda aneba ako, koma ngati ukadali kuba, corruption, chigololo, ndiye kuti mawu amenewo akupanga disqualify kuti usakhale mwana wa Mulungu. Akuti ngati suli mwana wa Mulungu ndiye kuti sungalandirenso kwa Mulungu. Pemphera. Ambuye, ndifuna ndikalandire kwa inu. Chitani ndi moyo wanga, maso ndi moyo wanga mu dzina la Yesu Kristo. Ndipo Mulungu akumane ndi moyo wako, Mulungu ayerese moyo wako, ayiwale kena kalikonse kamene kakumbuyo, uyambenso moyo wako watsopano mu dzina la Yesu Kristo. Mulungu amayankha chimene chili mu mtima mwako, amachita chimene chisankho chimene wapanga mu mtima mwako, chimene amapanga, osati zimene kwauza abusa ako. Akuti kamwa lako likhoza kunama, kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu anu. Wangoyankhula ndi kamwa lako, koma Mulungu amayang'ana mu mtima mwako. Chomwe chimabweretsa mzimu wa Mulungu mkati mwako akuti ndikukhulupirira. Haleluya. Ukangokhulupirira mawu, kukhulupirira mawu ndikuyamba kuchita mawuwo. Ine sindingaziwe kuti wapanga chisankho choti wayamba kuchita mawu. Akuti Mulungu amene amaziwa za mu mtima mwako, usanapange chisankho choti ndifuna ndimenye step imodzi. Akuti Mulungu amakhala akuziwa kale. Usanapange chisankho choti ndifuna ndikayankhule. Akuti Mulungu amakhala akuziwa kale chimene ufuna kuyankhula. Akuti ameneyo ndi amene amaziwa kuti amayi awa akhulupirira, abambo awa akhulupirira. Sopano nditenge mzimu wanga ndiyike mwandani mwa amayi awa. Ambiri akunena ngati anakhulupirira koma sanakhulupirire, koma Mulungu ndi amene amaziwa awa akhulupirira. Ndeno amatenga mzimu wake nayika mu mtima mwawo. Mukawerenge Acts chapter 15 verse 8 pamene mukamve kuti kodi ndi ndani amene amampasa mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu mkati mwako sumabwera ndi abusa ayi. Akuti Mulungu yekha amene aona kuti amayi awa akhulupirira amatenga mzimu wake nayika mwa amayi aja. Zipa Acts chapter 15 mukawerenge.
akuti ntchito ya mtumiki wa Mulungu ndikungolalikira mawu, ndikungophunzitsa mawu. Ndeno iye amene alandira mawu akakhulupirira, akuti kukhulupirira simakhulupirira ndi thupi, simakhulupirira ndi mutu, ayi, akuti kukhulupirira timakhulupirira ndi mtima. Ndi akuti mtima uja ndi umene Mulungu ndi amene amaziwa za mu mtima mwako. Masalimo 139 ndi pamene akuti usanazuke Mulungu amaziwa kuti awafuna azuke awa. Usanayankhule Mulungu amaziwa kuti awawa akufuna ayankhule. Usanaganize Mulungu amaziwa awawa akufuna aganize. Ndeno akuti sungamthawe Mulungu, sungampusise Mulungu, sungamnamize Mulungu. Ndicho yake pa Acts chapter 15 verse ya 8 akuti iwo amene anamva mawu a Mulungu, iwo amene anakhulupirira, akuti Mulungu amene amaziwa za mu mtima, akuti ameneyo ndi amene anatenga mzimu wake nayika mu mitima ya anthu aja osati abusa. Ngati ufuna mzimu woti ukapemphere malilime, ndikhoza kuyika dzanja langa pamutu pako napemphera malilime. Mzimu mphamvu ndi umene matani timagawana, koma osati mzimu chipulumutso. Mzimu chipulumutso ndi Mulungu yekha amene matani amatenga mzimu wake nayika pandani pa iweyo. Ndifika Ambuye Yesu ananena mawu akuti palibe amene angabwere kwa ine kopanda Mulungu kutani kumbweretsa kwa ndani kwa ine. Mulungu ndi amene amapangitsa kuti iweyo upulumutsidwe, amasegula mtima wako. Paulo amalalikira mawu kwa achina Lidia, koma akuti Mulungu ndi amene anasegula mitima ya ndani, anasegula mitima ya achina Lidia, osati Paulo ayi. Akuti mtumiki wa Mulungu akhoza kulalikira, koma ngati Mulungu sanafune kuti upulumutsidwe, akuti sizimatheka. Koma Mulungu atani asegule mtima wako, kenaka ukamva mawu aja nalandira namba kuchita mawu napulumutsidwa. Akuti Mulunguyo ndi amene amabweretsa mzimu wa Mulungu mkati mwako. Manja ako mwamba. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. Atate mu dzina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa cha usiku wopambana. Tikuyamikani chifukwa cha mawu amene mwatipasa mu tsiku la lero, mawu achipulumutso, mawu a mdalitso, mawu amamasulidwe, mawu amachiritso mu dzina la Yesu Khristu. Iwo amene amadwala Ambuye mwachiritsa, iwo amene amasowa mtendere mwapasanso mtendere, iwo amene amasowa masulidwe Ambuye mwamasula. Kodi amafuna chani mwapasa zokhumba za mu mtima mwawo. Ambuye ndikuyamikani chifukwa mawu anu is self contained. Alandira mawu anu, alandira kena kalikonse kobweretsa mtendere pa moyo wawo mu dzina la Yesu Khristu. Kumene akupita apite okondweredwa, apite ndi somo zanu, apite ndi kuwala mu dzina la Yesu Khristu. Mukunenesa mawu anu kuti ineyo ndine kuwala nanunso mukakhale kuwala, ana anu apite ndi kuwala kwanu, ndipo pamene azikayenda akaperekenso kuwala kwa anthu ena mu dzina la Yesu Khristu. Akupita musiku umene oyipa amatha kubwera nazazala zosakhala bwino moyo wawo, ndikulengeza moto wakumwamba ukazungulire pamene akagone, kuti oyipayo asakayandikire mu dzina la Yesu Khristu.